trataremos de hacer un rifle de aire comprimido a la bicicleta, contenedor del aire, un pomo plástico, la llave intermedia y el tubo. Así, hasta aquí y hasta aquí. Quedaría así. Potente. Pues la pinto de negro. Esto es casi el proyecto terminado. Estoy haciendo las pruebas. Le puse un láser. Y las municiones son estas. Veamos qué pasa.